Yog qhaub pij luam. Nyob tim Meskas no tsis muaj cov qhaub pij zoo li nyob tim Nplog es hoo nkas ua ntawd ces yus laib luam yus thiaj tau noj na. Yus tsis txawj luam ces yus tsis tau noj thiab. Pais yuav los zoo nkaus lawv luam tsis qab thiab ces tau luam yus thiaj qab. Luam tau ib tais no no. Kuv nyiam cov qhaub pij ntev ntev ces kuv luam kuv thiaj hlais ntev ntev no na. Luam no ces ib pliag no yuav ua qhaub pij noj no. Nyob tim Nplog mas yus pais yuav taj laj, tab sis nyob tim no ces mus taj laj los lawv tsis muaj muag thiab. Lawv ua lawv cov siav tab sis mas nws tsis qab, lawv muab tso txias txias nws tsis qab ces yus xav noj tais sov sov ib yam li pais tom taj laj, nyob tim Nplog yus pais tom taj laj, yus mus xaj lawv ua tais sov sov los qab qab ntawd ces yus xav noj ntawd ces yus tau luam yus ua yus ces thiaj qab na, yus pais yuav ces qab tsis raug qhov yus nyiam thiab.